Ko mitã, umi yvoty, pe apyka, aiporu aína teroja moteĩva techaukarã. Mba'épa ha'e teroja moteĩva techaukarã? Ha'e umi ñe'ẽ omombe'úva ñandéve mamoitépa oĩ umi tero ñañe'ẽva rehe ñaína. Teroja moteĩva techaukarã ningo ikatu avei oñemboja'o jey mokõi hendáicha. Teroja moteĩva techaukarã tovakegua ha'e umi omombe'úva ñandéve umi tero oĩramo ñandehegui ag̃ui, taha'e tenda térã árape. Ja'éramo ko apyka jahechakuaa ag̃ui oĩha upe tero jaheróva ikatuha jahecha oĩha ñande ypýpe. Ko ára, este día, ha'e hína upe ára ag̃aygua rehe ñañe'ẽvo. Upéicha avei teroja moteĩva Tovake'ỹgua, adjetivo determinativo demostrativo de ausencia. Kóva katu omombe'úma ñandéve umi mba'e mombyryve oĩva ñandehegui, taha'e tenda térã árape. Ja'éramo ku karai, aquel señor, umi ára, aquellos días, mombyryvéma oĩ ñandehegui, ndaha'evéima ag̃uíva térã upe araguáva. Eipórõ, ñanemandu'áke, teroja moteĩva Techaukarã ikatu oñemohenda jey tovakegua ha tovake'ỹgua, aníke nde resaraítei, ambue mbo'epýpe jajoecha jeýta.